Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini kami akan mengenalkan tentang mesin obras. Mesin obras Mouser model MO 5160. Nah, di sini terdapat 5 benang. 5 benang. Nah, ini yang 4 benang obras, yang 1 benang biasa. Bisa diganti juga dengan benang obras. Kemudian ada tuas untuk saklar untuk menghidupkan, ini untuk menghidupkan, kalau ini untuk mengangkat sepatu. Kemudian yang pertama yang perlu diperhatikan adalah kita memasang semua komponen, mulai dari benang, jarum dan lain-lain. Nah, di sini jarumnya hanya ada 3, tetapi saya lepas 1, tinggal 2. Jarumnya hanya ada 2, ini dan ini 2. Di sini juga ada benang lagi, jarum lagi. Jadi jarumnya 3, benangnya berjumlah 5. Nah, yang 2 masuk ke bawah, yang 3 dari jarum. Ini saya tidak pergunakan 1, 2 juga, yang ini juga tidak, hanya menggunakan 3 benang. Nah, ini reviewnya. Kemudian untuk menghidupkan saklar ada di bagian belakang. Dia akan otomatis hidup, lampu otomatis menyala. Kemudian di sini ada P, ada S, ini untuk restart, mengembalikan. Di sini ada gambar citah, lari, artinya ini larinya cepat untuk menambahkan kecepatan. Di sini ada gambar siput untuk mengurangi kecepatan. Di sini untuk mengatur naik turunnya benang, pull up berarti dia nanti di atas. Nah, di atas. Kalau kita turunkan juga bisa, ketika berhenti dia nanti di bawah. Nah, di bawah. Kalau ini kita pencet pull up, ini nanti datangnya jadinya di atas kalau berhenti. Nah, ini untuk lampu, saklar lampu. Ini untuk mematikan lampu. Terang, kemudian redup dan mati. Pertama agak terang, kemudian semakin terang, redup lagi, mati. Ada 3. Jangan lupa ini untuk pengaman, ketika digunakan harus ditutup. Kita juga bisa membukanya. Di sini ada push, ini tombol push, kalau ditekan dia akan membuka. Di sini. Ini yang dari sini, dari depan ada 5 benang, ya. 1, 2, 3, 4, 5. Kemudian ada lagi dari belakang 1. Ini. Di sini masuk ke sini. Nah, berarti total jumlahnya 6, masuknya dari bawah. Ini. Ya. Seperti itu. Sekian Mouser MO 5106.